сирэтэр нэ катастике барбыттар. Сүрэм бардак бутын сидек бутын сөп. Жэрэ кытатынрэ. Окса балай, халыма. Тоо атта кинэрэрак бушашылык тынлар. Чуас тохта хогат аштоне. Сирастэ. Абдуу ята. Ситем мен кинэрэ. Бай балас, сіздің қараған туу көрірей. Бей олаттар бұд мұраңғы тақсығыттар бұғылар. Аттарының қастық қай. Қай, аттын, шашлық бұд. Сөйгілер туғыда қалар бұдақтар. Қойыда ауып бұд олаттар. Так себе күтті ғаммыд. Хочу этого радовать. Блять!